is named Fannar versus Kids. Let's start the rumble! Action! I have a champion. I'm winning! Have you ever seen a on a crack now? Þið eru að koma á móti mér. Fannar, fór aðeins lengur tilbaka. Engið er ekki betur við það. Kveiktu ljósið, það kemur ekkert á myndina. Ég slekk á vídeónu. Ekki kveikið.